Diyos, maghinahapon po sa indo mga tugang, pagiramdom sa mga deboto ni San Judas Tadeo, sa paglaog sa simbahan asin sa pagatindig, kan banal na misa, paki-off o ilaag tabi sa silent mode at sa indong mga cellphone, ni kaya ng paggamit ng cellphone, pag-picture o pag-text, kung bako man importante o na sa laog kan Santa Misa, mantinigon tatabi ang solemnidad asin kabanalan kan simbahan, asin orog na ang celebration in Santa Misa. Diyos mabalos po. Maluhod tabi ang gabos para sa pagpamibikan Oratio Imperata. Pamibi para sa katuninongan sa kinaban. Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Maheherakon asin maugayon na Ama, dai ka masasabutan ni si Isay man na nagsasabwag nin iriwal, dai pwedeng mag-ako sa imo ang si Isay man na namomoot sa byolensya. Bantayi kami sa samong makatawong kamugtakan na binabalo nin mga mabangis na kahurasaan, byolensya asin kagadanan, rangahaan sa imo kaakian, asin buksan ang samong mga puso sa paglaom, tanganing sa giraray, mamidbidan ang mga aldaw ni seguridad asin katuninongan. Lugod pa man si Santa Maria, ina nin kaligtasan, asin reyna nin katuninongan. Tabangan ang gabos na nagkakapot nin mga armas na nakakagadan asin nakakalupog, nabutas sana ang sa indang mga amunisyon, ang mga nagwawasiwas nin kapangyarihan sa katawohan, nasunodon ang laykan banwaan, asin galangan ang kabanalan nin buhay, surogon asin paglingkudan ang kagabsan kan mga pinapaniwalaan nin mga armas, maging responsable asin galangan ang derecho kan gabos na tawo, na makuhaan ranga asin kusog kan mga naghihinguwa para sa katuninongan, sa tabang kan sa iyang pangataman asin pag-antabay, siring man na ang lambang sa to magpuon ng God asin dayupot na maglakaw sa dala nin tunay na hustisya, pagkaherak asin katuninongan, kagurangnan, matapos na lugod ang pagbulos nin dugo kan sa imong banwaan, inigabos hinahagad mi sa ngaran ni Heso Kristo, ang prinsipe nin katuninongan. Amen. Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Tukaw po ang gabos.
Ngunyan iyo ang ikatulong Domingo kan Paskwa kan pagkabuhay liwat, banwaan nin Diyos, matindog po ang gabos asin awiton ang awit sa pagpuon. Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. An kagurangnan mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Welcome po sa satuyang misa kaibaan mga aki. Yaon kita sa katahawan kan Easter season. Asin sa Dominggong ini, pigsisilibrar ta an kagayunan kan Santa Misa. To fall in love with Jesus who is alive in the Holy Mass. Punantaan sa tuyang selebrasyon sa pag-ako kan sa tuyang mga kasalan. Sarabay kita, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamahal, asin sa indo mga tugang, na nagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Salak ko, makuring salak ko. Kaya nangangadya ako kay Santa Maria, dahil na Birhen, sa gabos na Angeles asin Santo, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamigdi sa kagugangnan tang Diyos. Maherak man lugod sa to, ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawadaan sa tong mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Gloria in excelsis Deo. Kawayan sa Diyos sa kaitaasan, asin sa dagang katolinongan, sa mga taong manahayan mo. Inuumang bigari, nukyaw, iingat, sinasambami
mamibi kita. O Dios, danay lugod na magrukyaw an sa imong banwaan, sa binagong puso nin pagkaaki. Tanganing ang nag-uog mangunyan sa pagbalik sa iya kan kamurawayan nin pag-ampon, maghalat lugod kan aldaw nin pagkabuhay liwat sa paglaom kan tunay na kaugmahan. Huli ki Jesucristo ang kagurangnan niya mo sa imong aki, na kaibang mong nabubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Liturhiya kan tataramon. Sa babasahon, madadangog taan mapangahas na pahayag ni Pedro na si Jesus na ipinako sa krus, na buhay hali sa mga gadan. Patunay ang pagkabuhay liwat ni Kristo kan pag-otob kan Diyos sa iyang panuga, asin tanda na si Hesu Kristo mananggad kagurangnan asin pagaligtas. An enot na babasahon. Pagbasa sa mga gibo kan mga apostoles. Da nga nagtindog si Pedro kaibaan unseng apostol, asin nagtaram nin makusog. Mga kapwa ko Hudyo, asin kamo na mga nag-eerok sa Jerusalem, dango gaasin sabutan nindo ang sasabihon ko. Mga Israelita, hinanyugadin do ang mga tataramo na ini. Si Jesus na taga Nazaret, sinugo nin Diyos. Pinatunayan iyan sa paagi nin mga dakulang gibo, mga milagro, saka mga tanda na ginibo nin Diyos sa tahaw nindo. Huli sa iya. Aram nindo ini, hulita, yaon kamo kan mangyari ini. Sa sadiring kabutan nin Diyos asin pakaaram, itinao niya si Jesus sa indo. Ipinako nindo siya asin ipinagadan sa mga makasaalan. Alagad binuhay siya liwat nin Diyos. Pinatalingkas siya sa kapangyarihan nin kagadanan. Hulita, imposibleng na sa kapangyarihan siya nin gadan. Siring sa sinabi ni David, dapit sa iya. Danay kong nahiling ang kagurangnan sa atubang ko. Nasa tuo ko siya, tanganing daig ko siya matanyog. Kaya naugmaan puso ko. Ansa kong mga tataramon panonin kaugmahan. Asin ansa kong laman mapahingalo na may paglaom. Hulita ansa kong kalag day mo papabayan sa kinaban kan mga gadan. Day mo itutugot na malapaan hawak kan banal mong surugoon. Itunukdo mo sa ko ang dalan pasiring sa buhay. Papanoon mo ako ning kaugmahan hulikan sa imong presensya. Mga tugang, daay maninigaran na ansa tong ginikanan na si David nagadan dangan ilinubong. Ansa iyang linubngan, uya digdi sa to sagkod mo niyan. Propeta siya. Aram niya ang panuga nin Diyos na ansarong gikan sa iya matukaw sa iyang trono. Nahiling ni David ang gigibuhon nin Diyos. Kaya ipinahayag niya ang pagkabuhay liwat kan Kristo. Kan sabihon niyang, day siya pinabayaan sa kinaban kan mga gadan. Day nalapaan sa iyang hawak sa lulubngan. Hulita, binuhay liwat nin Diyos si Jesus. Mga saksi kami kaini. Initaas siya sa tuo nin Diyos. Inako siya sa Ama ang Espiritu Santo na ipinanuga sa iya. Hali siya ini, gabos na nahiling saka nadadangog nindongon niyan. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Kagurangnan, ipahiling mo sa ko ang dalanin buhay. Kagurangnan, ipahiling mo sa ko ang dalanin buhay. Ampo na ako, O Diyos. Sa mo ako minapaili. Minasabi ako sa kagurangnan. Ikaan sa kong kagurangnan. Ang kagurangnan iyo ang sa kong kalis asin piniling kahirasan. Ang sa kong buhay sa iyang nakakaptan. Kagurangnan, ipahiling mo sa ko ang dalanin buhay.
O umawon ko an kagurangnan na naguhulit sako. Asin sa banggi, tinutokdoan ako kan sa kong puso. An kagurangnan na mamatian kong danay na harani sako. Harani siya, asin mayo ni makakatanyog sako. Kagurangnan, ipahiling mo sako ang dalanin buhay. Kaya naguugmaan sa kong puso asin kalag. Nasa katiwasayan man an sa kong hawak, hulita day mo ako itinatao sa kagadanan. Asin an sa imong namumutan day mo pinapabayaan sa lulubngan. Kagurangnan, ipahiling mo sako ang dalanin buhay. Ipinapahiling mo sako ang dalanin buhay. Sa imong atubang yaon an kapanoan ning kaugmahan. Sa tuo mong mga kamot, yaon ang kaugmahan sagkod lamang. Kagurangnan, ipahiling mo sako ang dalanin buhay. Pinapagiramdom kan ikaduwang pagbasa, na kita tinubos bako hulikan mga bagay na mapapara, kundi tinubos kita hulikan dugo ni Kristo. Huli ka ini, inaapudan kita na mamuhay na may pagtubod sa Diyos. Ang ikaduwang babasahon. Pagbasa hali sa enot na surat ni San Pedro. Mga namomotan, kung inaapod nindong Ama ang Diyos na masuripot, na hinuhukuman kan lambang saro susok sa iyang mga gibo, dapat man kamong maggalang sa iyang mantang nabubuhay pa kamo sa kinaban na ini. Aram nindo kung ano ang itinutubo sa inda tanganing makalda kamo sa mayong pakinabang nindong pamumuhay. Naminana pa nindo sa indong mga ginikanan. An itinubo sa indong bako sarong bagay na nawawara, arugan plata o bulawan, kundi ang mahal na dugo ni Kristo, nasiring sa mga kordero na daing kaninan o digta. Dati na siyang pinili nin Diyos bago palalangon ang kinaban. Ngunyan, ipinahayag siya sa huring mga aldaw na ini dahil sa indo. Huli sa iya, nagtutubod kamo sa Diyos, na iyo ang nagbuhay liwat sa iya asin nagtaos sa iya nin kamurawayan, tanganing magtubod kamo sa kamaglaom sa Diyos. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Ang pagrokyaw kan banal na ebanghelyo. Alleluia, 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 alleluia. Kapaglangan ang dalan kasing buhay, higaan ka tutubuhay. Buhay na nahing kasangkuran, itataho saan ang tutubod sa imo. Alleluia, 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 alleluia. An kagurangnan mapas sa indo, Asin sa imong espiritu. pagbasa kan banal na ebanghelyo sinurat ni San Lucas. Sa magawayan sa imo, kagurangnan. Kanal daw man sa nang idto, duwang disipulo ni Jesus ang nagpasiring sa sarong baryo na ang ngaran Emmaus. Mga 11 kilometro ang rayo hale sa Jerusalem. Naguulay-ulay ang duwang disipulo dapit sa gabos na mga nangyari. Mantang naguulay sinda, saka nagdidiskutiran, rinanihan sinda mismo ni Jesus. Dangan nakisabay sa saindang paglakaw. Mas kinahihiling ninda si Jesus, daininda siya na mimidbidan. Hinapot sinda ni Jesus, anong pinag-uulayan nindo, mantang kamo naglalakaw? Naguntok sinda, mamundo ang mga lalawgon. Ang saro sa inda na ang ngaran Cleopas, nagsimbag,
Ikasana ang nagdalaw sa Jerusalem na dai nakakaaram kan mga nangyari kaining mga huring aldaw. Anhapot ni Jesus, anong mga pangyayari? Nagsimbag sinda, mga pangyayari dapit ki Jesus na taga Nazaret. Saro siyang propeta na mapangyari sa gibo asin tataramon sa atubang kan Dios asin atubang kan tawo. Isinumbong siya kan samong mga puon na padi asin mga kagsakop, tanganing masintensyahan nin kagadanan. Dangan, ipinako siya sa krus. Siya ang linalauman ming matubos kan Israel. Lain pa kan gabos na ini, ngunyan iyo an ikatulong aldaw, puon kan mangyari idto. Natikbahan kami kan nagkapirang babae sa samong pag-iriba, na agang amay nagduman sa lulubngan, asinda ininda nahiling ang bangkay ni Jesus. Nagpuli sinda na nagsasabi na nakahiling sindanin sarong bisyon nin mga anghel na nagsasabing buhay si Jesus. Ang ibang mga kairibami nagduman sa lulubngan asin napatunayan na totoo ang sinabi kan mga babae. Alagad daininda nahiling si Jesus. Dangan sinabihan sinda ni Jesus, mga maluyang pagtubod, dainin do nasasabutan na ang gabos na ini kaipuhan mangyari sa Kristo bago maglaog sa iyang kamurawayan? Dangan, ipinaliwanag ni Jesus sa inda ang gabos na sinasabi dapit sa iya sa gabos na kasuratan, magpuon sa libro ni Moises, sagkod sa mga surat kan gabos na mga propeta. Kan harani na sinda sa baryo na sa indang dudumanan, si Jesus garumalihis paduman, alagad pinugulan ninda siya. Dai kanango na magpadagos sa paglakaw, tasulnop na an aldaw, asin nagdidiklom na. Kaya nag-iba siya sa sainda. Nagtukaw sa pagkakan si Jesus sa kaibahan ninda. Kinuan ni Jesus ang tinapay, binindisyonan, binaak, tinao sa iyang mga pag-iriba. Dangan, nabuksan ang saindang mga mata, asin namidbidan ninda siya. Alagad, bigla siyang nawara sa atubangan ninda. Nagulay-ulay ang duwang disipulos. Bakong naglalaad ang satong mga puso, kan nagtataram siya sa to sa dalan, asin nagpapaliwanag kan mga kasuratan. Kan oras man sa nang idto, nagbangon ang duwang disipulos, nagbalik sa Jerusalem, naabtan ninda duman na tiripon an 11 disipulos asin iba pang kairiba. Nagsabi ang mga ini, talagang nabuhay liwat ang kagurangnan, nagpahiling siya ki Simon. Ipinaliwanag man sa inda kan duwa ang nangyari duman sa dalan pasiring sa Emmaus, asin kun paanong namidbidan ninda ang kagurangnan sa pagbaak kan tinapay. Mga tugang marhay na bareta kan kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Meron po akong tanong para sa mga bata, pero gusto ko ang sagot nila ay yung paraan ng pagsagot nila pag Sunday school. Yung children's choir po natin, meron silang Sunday school every first Sunday. Inaalagaan po sila sa Kids for Christ. Ang question ko po sa mga bata, naniniwala ba kayo na si Jesus ay totoong buhay? Paano yung sagot sa KFC? Ayan, pakilakasan po together. May action yan, di ba? Aba, syempre po. Together po. Tayo kayo. Naniniwala ba kayo na si Jesus ay totoong buhay? Aba, syempre po. Gawin din siguro ng mga bata sa baba ang sagot, aba, syempre po. Together po. Children sa baba at sa taas. Naniniwala ba kayo na si Jesus ay totoong buhay? Sagot, aba, syempre po. Alright. Upo po kayo, palakpakan natin yung mga bata. Thank you so much po. Haputon taman siguro ang mga gurang, ang mga adult. Kayo po ba ay naniniwala din na si Jesus ay buhay? Sagot? Aba, syempre po. Together po. Ready? 1, 2, 3.
Aba, syempre po. Salamat sa Diyos. Kung totoo na si Jesus buhay, where do we encounter Him? Father, in prayer. Correct. Father, in people I love. Yes. In your parents, in your friends, your family members. Sometimes we also encounter Jesus in strangers. Jesus can be seen everywhere. Pero alam niyo po, ang simbahan, merong standard na sagot kung saan lang ma-encounter si Jesus in His real presence. Can you guess where? Saan po? Sa misa. In the Holy Mass, we encounter the real presence of Jesus. Maganda pong balikan natin yung gospel na binasa natin. Medyo mahaba, pero simple lang naman kung anong nangyari. After po na ipako si Jesus sa cross, yung mga disciples ni Jesus ay malungkot at litong-lito. Hindi nila maintindihan. Sandali lang, hindi ko ma-process. Ano ba yung nangyari? Ang bilis-bilis ng mga pangyayari. Una, nakita namin si Jesus, sinasalubong ng mga tao, they were waving palm branches. And next thing that we know, they were shouting, "Crucify Him." At sa isang gabi lang, ipinako na siya sa krus at namatay. And now, some of our women companions are saying na buhay si Jesus, na yung bangkay ay hindi nila makita. Kaya, syempre po, yung mga disciple ay litong-lito. What is happening? Yung dalawang disciples ay naglalakad po pauwi ng Emmaus o Emmaus. And suddenly, Jesus appears to them, pero hindi nila nakilala agad. And while they were on the way, kinuwento nila. Sabi nila, ikaw lang ba ang bisita sa Jerusalem na hindi nakakaalam ng mga nangyari doon? And they started saying that. And sabi nila, nalulungkot kami at nalilito. Alam niyo po ang sagot ng third person na kasama nila na hindi pa nila ma-recognize na si Jesus pala. Sabi sa kanila, "O you of slow faith, napakahina ng inyong pananampalataya. Hindi niyo ba naiintindihan na kailangang mangyari ang lahat ng ito to fulfill scriptures?" And so, the third person, Jesus, explained to them everything from the book of Moses down to the prophets. At pagkatapos, pumunta sila doon sa bahay na tutuluyan ng dalawang disciples, and they sat at the table and they started eating. Ngayon, nung hinawakan ni Jesus yung tinapay and broke the bread, after blessing, broke the bread, they recognized it. Sabi nung dalawang disipulo, sandali lang, that looks familiar, that sounds familiar. Yan yung ginawa ng aming Panginoon sa Last Supper. He blessed the bread and broke the bread, and suddenly their eyes were opened and they recognized it was Jesus all along. Yung kasama nilang naglalakad, yung nag-explain sa kanila ng scripture, yung kasama nilang nag-dinner, si Jesus pala. And He disappeared. Kaya na-excite po at natuwa yung dalawang disciples. Bangon sila kahit gabing-gabi na at bumalik sa Jerusalem to tell the other disciples, "We have seen the Lord." Sabi ninyo kanina, nakikita natin si Jesus, totoong buhay dito sa misa. Notice, the sequence of the gospel we have read, starting with the scriptures and the breaking of the bread. Scriptures muna, Bible, tapos tinapay. Ito pong dalawa mismo ang ginagawa natin sa misa. Kaya ang Holy Mass ay nahahati din sa two parts. The first part is the liturgy of the Word, and the second part is the liturgy of the Eucharist. Kaya pinapakain tayo at binubusog ng Diyos sa dalawang lamesa. This is the first table. We call this ambo. Dito ang first table, Jesus feeds us from this table with the Word of God. This is the second table,
Jesus feeds us with the Eucharist here at the second table. Mahalaga ang dalawang ito dahil ito ang structure na binibigay sa gospel. Word of God, Eucharist. 2 parts, always. Kaya mahalaga po na ang ating mga readers, lalo na ang nasa children's ministry, ay tinuturuan natin na magbasa ng maganda at malinaw at malakas. Dahil Word of God ang kanilang binabasa dito. Mahalaga na maintindihan ng nagsisimba. Kailangan si Father din ay nagpe-prepare ng homily. Kailangan hindi makatulog yung nakikinig dahil ang napinapakinggan ay si Jesus. Dito sa second part, we will partake of the bread. And the bread that we bless and receive at communion, kailangang pag tinanggap, it shapes us to become like Jesus. Hindi ba kung anong kinakain, yun din dapat ang nagiging tayo? Pag mahilig kang kumain sa unhealthy food, ikaw din ay nagiging unhealthy. Pero pag kumain ng healthy food, you become healthy. So anong nangyayari sa taong kumakain kay Jesus? You become like Jesus. Mabait, mapagpatawad, mapagpasensya, mapagbigay. These are the 2 parts of the Mass, and we saw that in today's Gospel. Isang araw, may lumapit po sa akin na young man after the Mass. Sabi niya, Father Jem, pag nagsisimba po ako, hindi na katulad nung dati. Dati, tuwang-tuwa ako sa misa. Dati, excited akong magsimba. Ngayon, pag nagsisimba ako, I feel bored. I feel tired. Parang nasawa na yata ako. Parang ordinary na lang ang misa para sa akin. Sabi ko sa kanya, buti na lang nandito ka pa rin. Kahit bored ka na at kahit pagod ka na, you're still here. You showed up. Dear friends, there is grace in showing up. Show up at Mass kahit malungkot ka. Show up at Mass kapag masaya ka. Huwag lang magsimba kapag may hihingin. Magsimba rin pag magpapasalamat at walang hihingin. Come to Mass and anchor your life on this. Hindi dahil obligation ito, Sunday obligation, but because it is a relationship. And you know relationships. Ang mga relasyon, sa simula lang naman ang kilig. Ang relasyon, nagiging matatag sa paglipas ng panahon. Wala na masyadong feelings, pero merong commitment. May I ask you to look at the Eucharist, to look at the Holy Mass in the same way. Your coming to the Mass every Sunday is not just an obligation. It is a relationship. I'm here because my Jesus is here. I'm here whether it's sunny or rainy. I'm here whether I'm happy or I'm sad. I'm here whether I'm asking for something or I'm not in need of anything. My life is anchored on the Eucharist. And so, let us ask for that grace in this Mass. May we always show up. Kahit malamig ang tubig sa umaga at nakakatamad maligo, bangon at magsimba. Kahit tinatamad ka o nalulungkot ka at wala kang makitang dahilan para magsimba, bangon, show up at Mass. Jesus is alive and Jesus is here in Scripture and in the Eucharist. May we encounter the Lord always, every time we attend the Holy Mass. Tayo po tayo. Simbagunta ang tataramon kan Diyos, ipahayag ta ang katolikong pagtubod. Nagtutubod ako sa Diyos amang makakamhan, kaglalangkan langit asin daga, asin ka Heso Kristo, aking bugtong niya kagagananta. Ipinangidam huli kan Espiritu Santo, namon dag kay Virgen Maria, pinasakitan kan panahon ni Poncio Pilato, ipinako sa krus nagadan asin nilinubong,
huminilig sa mga gadan, kanikatulong aldaw na buhay liwat, halik sa mga gadan, suminakat sa kalangitan, nagtutukaw sa tuok ang Diyos amang makakamhan. Halik duman, mabalik sa paghukom sa mga buhay, asin mga gadan, nagtutubod ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahan na Katoliko, sa pagpakinabang ng mga santo, sa pagpatawad din mga kasala, sa pagkabuhay liwat ni Lama, sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Tiripunon taan sa tong mga pangangaipo, darahon tadigdi sa lamesa kan sa tong maestro. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang Santo Papa, asin mga obispo kan simbahan, mabuhay na maninigo, susug sa indang pangapudan, ipamibi nato sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang satong pagsaksi bilang mga Kristiyano, magdaranin paglawom asin liwanag sa mga maluya an buot asin yaon sa kadikluman, din kawaranin paglaom, ipamibi nato sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang satong komunidad day nanggad magpasibaya kan mga biyaya na inaako niyato sa selebrasyon kanyo Karistiya, ipamibi niyato sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga naghehelang, mapaumayan asin mapakusog sa pag-ako, kanyo Karistiya asin mamidbid na ang sa indang mga pagsakit, sarong pag-alok na makisumaro sa kamurawayan ni Kristo, ipamibi nato sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga gadan mag-ugma sa kapanoanin buhay, kay iba si Kristong nabuhay liwat, ipamibi niyato sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Sa silensyo, girumdumuntaan sa tung mga personal na pangangaipo, asin ang mga tawong ipinangako tang ipagpapangadji. Langit nun na Ama, warasan sa mo an masarig na pagtubod, na kaipuhan, tanganing mamidbidan mi an sa imong aki, sa gabos na pangyayari sa samong buhay. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Liturhiya kanyo Karistiya. Aming itutulong, isa mong magkamot, ang nilugyano, buhay sa daing kasal. Aman kaburangan, inatang niya umunya, tungkol magitan namin kaligtasan, para sa samot. Tuloy kami, mahera sa kapwa, maglingkod sa imo sa mga lukha. Ako aman kaburangnan, ining ataw niya mumunya, tungkol magitan namin kaligtasan, para sa samot. Pinabasog kita sa enot na lamesa, papabasugon kita sa ikaduwang lamesa. Matindog po. Magpamibi kamo mga tugang tanganing ining sa tung atang, akuon man lugod kan Dios amang makakamhan. Akuon malugod kan kagurangnanan atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ara, para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Namimibi kami kagurangnan, akuon mo ang mga atang kan nag-uugmang simbahan, asin sa iya an sa imong tinawan kan dahilan nin siring kadakulang kaugmahan,
warasan mo kan bunga nindaing sagkod na kagayagayahan, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapas sa indo, Asin sa imong espiritu, iitaas an mga puso. initaas mi na sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat, Totoong maninigo asin dapat, matanos asin nakakaligtas, na ikakagurangnan, ipagrukyaw sa gabos na panahon, hata nga ni, mas mamuraway na iharubay, urog ng gayo sa panahon na ini, na si Kristo sa mong Paskwa, idinulot na sakripisyo. Dahil siya naguntok sa pagdulot kan sa diri para sa mo, at nga ni, danay na sinusurog kami sa atubang mo. Idinulot na sakripisyo, dahil na siya ngunyan magagadan. Ginadan, siya danay na buhay. Kaya, sa labi-labing kaugmahan kan Paskwa, nagaawit kami kan imno kan sa imong kamurawayan, daing tapos na nagsasabi. Kagurangnan, ika ng God an banal, burabod nin gabos na kabanalan. Kaya ining mga atang namimibi kami, pabanalakan ambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maginhawak asin dugo kan sa mong kagurangnan na si Yesu Kristo. Kan siya sa rugaring niyang buot, pinasaluiban sagkod sa pasyon, nagkuasya nin tinapay, asin nagpasalamat, binaak, dangan tinaosa sa iyang mga disipulo, naan sabi, mag-ako kamugabos sa sin magkakan kaini, tainian sa kuyang hawak, na idudulot para sa indo. Siring man pakapamanggi, pagkuan niya man kan kalis, asin giraray pagpasalamat sa imo, tinaosa sa iyang mga disipulo, naan sabi, mag-ako kamugabos sa sin mag-inom kaini, tainian kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay na tipan, napapabuloson para sa indo asin para sa dakul, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini pagibuhon nindo sa pagrumdum sako. Misteryo kan pagtubod. Pagladan mo kagurangnan, ipinapamaretan niya mo, at pagkabuhay mo liwan, ipinapahayag, sagod na ikamagdalo. Kaya kami na nagrurumdum kan sa iyang pagkagadan, asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay, asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat ta pinapagkanigo mo na mag-atubang asin maglingkod sa imo,
asin nakikimahera kaming nag-aarang, na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnanan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot. Kaiba kan sa mong papa, si Leon, han sa mong obispo, si Joel, asinan gabos na klero. Siring man, girumduma sa imong pagkaherakan sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin an gabos na mga gadan. Dangan, ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kahiraki kami gabos, namimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Mariang Birhen, ina kan Dios. Kaiba ni San Jose sa iyang mabinio na esposo, kan banal na apostoles o rugnaan sa mong namumutan San Judas Tadeo, gabus na santos na kaidtupa na kapagayagaya sa imo, magkanigong magin kahiras kan buhay na daing kasagkoran, mag-umaw asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya, asin kaiban niya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, an gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen, Sa bayantaan sa tung mga aki, awiton taan awit na pamibi kan kagurangnan. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niyamo, an katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkahera, magindanay na talingkas sa kasalan, asin man ligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong kan sa mong paraligtas na si Yesu Kristo.
Yesu Kristong kagurangnan, ika na nagsabi sa imong apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa indo, ansa kong katuninongan itinatao ko sa indo. Hare paghilingaan sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan. Asin papagkanigoan na kami mapatuninong asin magkaburonyog, susug sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan, danay na mapas sa indo, Asin sa imong espiritu. magpatinaraohan po kita nin katuninongan. Uya si Yesu Kristo na namidbidan kan disipulo sa pagbaak kan tinapay. Siya ang kordero kan Dios na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban. Paladan kitang inapod sa pamanggi kaining kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na magdagos sa sakuyang haro. Alagad magtaram ka sana, sinan sa akong kalag mauumayan. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, ang daing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sa godpaman sa kaibahan mo. Amen.
Luhod tabi ang gabos para sa pagpamibi sa hubileyo kan Diocese kan Legazpi. Mamomoto na Ama, minadulo kami sa imo sa pagpasalamat sa ika-75 taon nin sa mong pagiging Diocese. Biniyayaan mo kami kaining komunidad nin pagtubod, tukdoy kaming maging simbahan na sinodal, asin gibuha kaming mga saksi kan kaugmahan kan ebanghelyo. Inaantabayan mo kami, kaidto ngunyan, asin sagkod paman, patalubua kami sa pagtubod, papagdanaya sa paglaom, asin pakusuga sa pagkamuot sa imo, asin sa kapwa. Sinusugo mo kami sa padagos na pagmisyon, palaada ang puso umi na maginsiring sa puso mo, tanganing magi kaming padi, propeta, asin hade, para sa banwaan mo. Huli kay Heso Kristo, kagurangnan niya mo. Amen. Nuestra Señora de Salvacion, Ipamibi mo kami. San Gregorio Magno, Ipamibi mo kami. San Judas Tadeo, Ipamibi mo kami. Matindog po, mamibi kita. Kagurangnan namimibi kami, kaugaying hilingaan sa mong banwaan, asinan pinagkanigo mong mabago kan mga danay na misteryo, warasan mong magkamit kan pagkabuhay liwat, kan dai matunaw na laman na papamurawayon, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Tukaw po ang gabos para sa nagkapirang paisi. Magkakaigwa po ni second collection para po ini sa pagmantinig kan mga fasilidad kan sa tuyang simbahan. Anati po niya tong kolekta sa mga misa kanaka aging Sabado asin Domingo. Nag-abot po sa 42,836 pesos asin 5 centavos. Ang naambag niya to sa siring na oras na misa, nag-abot po sa 5,901 pesos. Ang second collection, nag-abot man po sa 8,993 pesos asin 90 centavos. Sa masunod na Domingo, Abril 26, iyo po ang ikaapat na Domingo nin bulan, asin tada Sunday, kung sain dadarahon tapuan sa tong tada kanister, asin i-offer po ini sa offertory. Mawot mi man po pasalamatan ang mga nag-donate kan nakaaging semana, mga minasunod na mga anonymous, duwang tig 1,000, 700, 600, apat na tig 500, 400, 300, 200. Donation through GCash, 4,800. NARS M, 2,000. WHA Architects, 500. Jep Togores, 200. Eduardo Jr., Brazil, 500. Just Mabalos po. This coming Sunday, pagbalik ta po sa simbahan, will be 4th Sunday in Easter. Hanapod ta po dyan, Good Shepherd Sunday. Sa Domingong maabot, ipapangadji ta po ang mga bukasyon. Kasabay po ang bukasyon sa pag-agom, bukasyon sa pagpadi, bukasyon tanganing maging madre, misyonerong laiko, konsagradong laiko, asin iba pa. But mi pong ipaisi sa Indo na bukas na ang applications para po sa buot magpadi. Kung gusto po o kung may midbid ka mo na magpadi, paki-message po ang Facebook page na St. Gregory the Great Seminary. Asin tatawan po kamo duman kan schedule, asin venue, kan mga pa-exam. Lugod ipamibitaan sa tuyang mga hoben na magtao kan sa indang buhay para sa mahal na Diyos. Matindog po. An kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu. bendisyonan po kamo kan mamumuto na Diyos, an Ama, asinan Aki, asinan Espiritu Santo. Amen. Tapos na an misa, lakaw sa katuninongan ni Kristo. Salamat sa Diyos.